Таатта улууһун Орто Амма нэһилиэгэр хаарбах дьиэттэн көһөрүү федеральнай программа сүнньүнэн биэс мэндиэмэннээх саҥа таас дьиэни үлэҕэ киллэрдилэр. Дьиэ Харбалаахха бу программанан үбүлэммит иккис эбийиэк буолар. 2015 сыллаахха киирбит бастакы дьиэҕэ 18 ыал күлүүс туппута. Онтон бу Ытык Күөлтэн ураты Таатта нэһилиэктэригэр аан бастакы биэс мэндиэмэннээх дьиэҕэ 50 ыал көһөн киириэҕэ. Кэлэр ыйга улуус киинигэр өссө биир дьиэни киллэриэхтээх СК Баланс тутуу тэрилтэтэ суол-иис быстарын аахсыбакка болдьоҕор дьон хараҕын далыгар чиҥник тутан таһаарда. Элбэх харгыһы көрүстүлэр. Аны семетнай завод эмиэ үлэтэ перебойдаабыта, ол үрдүнэн онтон бригада алталыы хэттэрии бригада кытта тэҥэллии сылдьыбыта. Инньэ гынан күүскэ үлэлээннэр бу дьиэбитин киллэрэн эрэбит. 18 дьиэ муниципальнай дьиэ, 32 буолла собственниктар. Өссө даҕаны 19 диэн аварийнай оҥорбуппут квартира. Инньэ гынан ол онно эмиэ былааннардаахпыт. Ону бу дьиэбитин киллэрэн бараммыт онтуобутугар эмиэ киирсэн барыахтаах. Бу күн бастыҥ сонуна сэргэх сэһэнэ буолбут кыбартыыралар дьып-дьап тутуулуун, көстөр көстүүлүүн киһи эрэ хайгыы көрөр мааны бэйэлээхтэрэ. Уута-хаара толору, сып-сылаас дьиэлэр балконнара нэлэһийэ сытар киэҥ Аммаҕа тахсаллар. Гарантия бар. Уопсай конструктивка 5 сыл диэн, онтон на инженерной коммуникации 3 сыл диэн. Эти контракт быһыытынан киирээччи. Конструктива монолитно-каркасный, Хөп уонна уопсай биһон квартиралаах квартиралар биир хостоохтор 30 квадраттан хаалыналлар уонна түөрт хостоох 9 квадраттаах. Амма биэрэгин үрдүгэр кытылыгар турар. Иннинэн хайын күһүн хаас осынан хартыына үшө баайы балконнар эмиэ өрүсүтүөр тақаллар. Бүүһ ыалга бүгүн кэтэһиилээх дьоро күннэрэ дьэ үүннэ. Тоҕоостоох түгэҥҥэ олохтоохтор салалта бу баараҕай тутууну олоххо киллэрбит үлэһиттэргэ барҕа махталларын биллэрдилэр. Харбалаах биир бастыҥ тутуута саҥа дьиэ дьиэ кэргэттэргэ дьол уйата буоллун. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров,